Yo siempre creí que el amor era un lujo que los hombres como yo no podíamos permitirnos en Melilla. Esa frontera herida entre España y el caos marroquí. Hasta que una noche de Nochebuena me senté en la mesa equivocada y un desconocido me miró como si ya supiera todos mis secretos sucios. Aquel beso robado en el baño del restaurante. Con el sabor a vino tinto y a traición. No fue solo un error, fue la grieta que abrió mi vida en dos. Exponiendo el vacío que había enterrado bajo sonrisas falsas y promesas familiares. Y cuando descubrí que él era Tomás. El CEO que controlaba media ciudad. Supe que no era solo deseo lo que me había atrapado. Sino una guerra contra mí mismo que nadie ganaría sin sangre. Me llamo Enrique. Tengo 28 años y vivo en Melilla. Esa ciudad que huele a salitre. A especias marroquíes y a sueños rotos de inmigrantes que cruzan la valla cada amanecer. No soy de los que se quejan, crecí en un piso estrecho del barrio del Real. Con mi madre cosiendo hasta la medianoche para pagar la luz y mi padre. Un exmilitar endurecido por las patrullas en la frontera. Repitiendo que los hombres de verdad no lloran. Ni aman a quien no deben. Desde niño. Supe que algo en mí estaba torcido, jugaba con los camiones de mis hermanos. Pero soñaba con las curvas de los chicos del colegio. Con sus risas roncas y sus manos ásperas de fútbol en la playa de la Vieja. Lo guardé como un secreto podrido. Porque en Melilla, donde la fe católica choca con el Islam y el machismo, es el único Dios que todos adoran. Ser gay no es una elección, es una sentencia. Esa Nochebuena. El aire estaba cargado de humedad del estrecho. Y el restaurante El Farolillo bullía de familias ruidosas. Copas tintineando y villancicos berberiscos que mi madre tarareaba mientras ponía la mesa. Habíamos reservado para la cena familiar anual. Esa tradición que mi padre imponía como un ritual militar, todos vestidos de gala falsa. Yo con una corbata que me ahogaba como una soga. Enrique. Sonriendo. Hijo. Que pareces un muerto. Me espetó mi madre al entrar. Sus ojos cansados escaneando mi traje prestado. Mi hermana Laura. Con su novio el poli local. Ya estaba allí. Riendo fuerte para tapar las grietas de su matrimonio en crisis. Y mi padre. Con su bigote gris y su copa de anís. Presidiendo como un rey destronado. Pero yo estaba distraído. Hacía semanas que sentía el peso de lo no dicho, había roto con Javier. Mi amigo especial de la universidad en Granada. Porque él quería más una vida juntos. Un piso en la península y yo no podía imaginarme saliendo del armario en esta ciudad donde los chismes viajan más rápido que las barcas de los pateras. Javier me había dejado un mensaje la noche anterior: eres un cobarde. Enrique. Melilla te está comiendo vivo. Lo borré. Pero las palabras se clavaron como espinas. Así que cuando llegamos y el maitre, con su acento ceutí, nos guió a una mesa larga en el centro del salón. No me di cuenta de que algo fallaba. Las tarjetas con nombres estaban mal puestas, la mía decía Familia López. Pero éramos los Ruiz. Nadie protestó, mi padre odiaba las escenas. Y nos sentamos. Al lado mío. Un hombre solo. De unos 35. Con traje impecable y una sonrisa que cortaba como un cuchillo cebollero. Se llamaba Tomás. Aunque yo no lo sabía aún. Pidió un Rioja Reserva y me ofreció un sorbo sin palabras. Solo con los ojos, oscuros. Profundos. Como el mar en tormenta frente a la playa de Caballa. Pareces perdido. Murmuró. Su voz grave rozando mi oreja por encima del bullicio. Yo negué con la cabeza. Pero mi pulso traicionero se aceleró. Hablamos de tonterías, el frío inusual en Melilla.
El tráfico en la frontera. Pero bajo las palabras había una corriente. Un roce accidental de rodillas bajo la mesa que me dejó la piel ardiendo. Él era de aquí. Dijo. Un hijo pródigo que volvió para arreglar lo que sus padres dejaron roto. CEO de una empresa de logística que movía mercancía entre el puerto y Tánger. Un pez gordo en esta economía de contrabando disfrazado de legalidad. Yo. Un profesor de secundaria en un instituto público. Corrigiendo exámenes de chavales que soñaban con escapar a Málaga. Me sentía pequeño a su lado. Pero vivo por primera vez en meses. La cena avanzó entre platos de cordero tajine y marisco fresco. Mi familia charlando de primos en la península y de la última redada en la valla. Tomás intervenía poco. Pero cada vez que lo hacía, sus ojos volvían a mí, desarmándome. Cuéntame de ti. ¿Enrique? Dijo en un momento. Su mano rozando la mía al pasar el pan. Le hablé de mis alumnos. De cómo les enseñaba historia para que no repitieran los errores de esta ciudad dividida. Pero omití lo esencial, el vacío en mi pecho. El miedo a que mi padre me mirara un día y viera al hijo que no quería. Cuando el postre llegó el turrón blando y mantecados. El salón se llenó de abrazos y feliz Navidad. Mi madre me besó la mejilla. Oliendo a colonia barata. Y susurró, encuentra a alguien. Hijo. No puedes estar solo para siempre. Si supiera. Entonces. El baño. El vino me traicionó. O quizás fue el calor de su mirada. Me levanté. Y él me siguió. Como si lo hubiéramos planeado. El pasillo era un túnel de risas lejanas. Y el baño. Un cuartito mal ventilado con azulejos blancos manchados de humedad. Cerró la puerta. Y antes de que pudiera protestar. Sus labios estaban en los míos, urgentes. Hambrientos. Sabiendo a canela y a riesgo. Mis manos subieron a su nuca. Tirando de su pelo corto. Y por un segundo. Melilla desapareció, no había frontera. No había familia. Solo nosotros. Jadeando contra el lavabo. Dios. ¿Qué haces conmigo? Murmuró contra mi cuello. Sus dedos desabotonando mi camisa lo justo para quemarme la piel. Fue breve. Un incendio que se apagó cuando oí voces fuera. Salimos por separado. Yo con las mejillas en llamas. Él con esa sonrisa de quien sabe que ha ganado la primera batalla. De vuelta a la mesa. Mi padre levantó su copa, por la familia. Lo único que nos queda. Brindé. Pero el sabor era amargo. Tomás se despidió pronto. Dejando su tarjeta en mi servilleta, llámame. No la tiré, la guardé en el bolsillo. Un talismán prohibido. Esa noche. En mi piso vacío cerca de la Plaza de España. Me masturbé pensando en él. En su aliento caliente. Y lloré después. Porque sabía que esto no era un cuento navideño, era el comienzo de mi ruina. Al día siguiente. Busqué su nombre en Google, Tomás Vega. CEO de Vega Logística. Soltero. Filántropo local. Y en las fotos. Siempre solo. Con una sombra en los ojos que ahora reconocía como la mía. ¿Qué coño había hecho? Melilla es pequeña, los secretos no duran. Y el mío acababa de nacer. Los días después de Nochebuena fueron un limbo de resaca emocional. Melilla despertaba con el sol pálido filtrándose por las persianas de mi aula.
donde 25 adolescentes me miraban con esa mezcla de aburrimiento y rabia contenida. Profesor Ruiz. ¿Por qué la historia siempre habla de guerras y nunca de los que pierden en silencio? Me preguntó ayer Ahmed. Un chico marroquí con ojos que delataban noches sin dormir por la valla. Le sonreí. Pero por dentro me dolía, porque yo era uno de ellos. Perdiendo batallas contra mí mismo cada día. Tomás no llamaba, yo tampoco. Su tarjeta ardía en mi cartera como una brasa. Pero la saqué una vez. 2. Memorizando su número hasta que se grabó en mi piel. Mi vida era un engranaje oxidado, clases por la mañana. Tardes corrigiendo redacciones sobre el colonialismo español en África, irónico. Viviendo en esta reliquia del imperio. Y noches en bares cutres del centro. Bebiendo cerveza Mau solo para no pensar. Mi familia notaba algo, mi madre me llamaba más. Preguntando si había conocido a alguna chica guapa en la cena. Mamá. Estoy bien. Mentía. Mientras mi padre gruñía por teléfono sobre hombres que se pierden en tonterías. Laura. Mi hermana. Era la única que sospechaba, tienes cara de quien carga un elefante. Enrique. Es por Javier. Le conté una versión edulcorada. Que sí. Que el ex me había dejado hecho mierda. Pero omití el beso que aún sentía en los labios. Entonces. El martes. Una semana después. Mi móvil vibró en medio de una clase sobre la guerra de Ifni. ¿Era él, cena esta noche? ¿Té? Mi corazón dio un vuelco. Y respondí antes de pensarlo, sí. ¿Dónde? El restaurante era discreto. ¿En la marina? Con vistas al faro y al mar Negro. Llegué temprano. Nervioso. Ajustándome la chaqueta como si fuera un juicio. Tomás ya estaba allí. En una mesa apartada. Con una botella de albariño abierta. Pensé que no vendrías. Dijo. Levantándose para besarme la mejilla de europeo. Casto. Pero su aliento rozó mi oreja. Recordándome el baño. Cenamos pulpo a la gallega y jamón ibérico. Hablando de todo y nada, su empresa. Como heredó el negocio de un padre ausente que prefería el yate a la familia, mi pasión por la historia. Como Melilla era un microcosmos de España fracturada. Pero bajo las risas. La tensión crecía. Eres diferente. ¿Enrique? Murmuró. Su pie rozando el mío bajo la mesa. No como los demás. Hay fuego en ti. Pero lo escondes. Quise negarlo. Decir que era solo un profesor normal. Pero sus ojos me desnudaban. Caminamos después por el paseo marítimo. El viento salado azotando nuestras caras. Y se detuvo bajo una farola. Aquel beso. No fue un error. Fue real. Me besó de nuevo. Allí. A la vista de cualquiera, un turista ebrio. Un guardia civil patrullando. Lento. Profundo. Sus manos en mi cintura anclándome al mundo. Respondí. Perdido en su sabor a mar y a vino. Pero el miedo me mordió, ¿y si alguien nos ve? ¿Y si llega a mi padre? Esa noche. En su ático en el barrio de Cabrerizas. Todo se desató. Su piso era un contraste brutal con mi cuchitril, vistas panorámicas al estrecho. Muebles de diseño minimalista. Una botella de whisky japonés en la barra. Me sirvió un trago. Y bebimos en silencio hasta que sus labios encontraron mi cuello.
Caímos en su cama quínsice. Cuerpos enredados en un baile desesperado. Sus manos exploraban con una ternura feroz, trazando cicatrices invisibles en mi piel, la marca de un cinturón de mi padre por una tontería de niño. El hueco donde Javier me había herido. Dime qué quieres. Jadeó. Y por primera vez. Lo hice, a ti. Todo. Fue sexo crudo. Honesto. Sin máscaras, él encima. Yo debajo. Gimiendo nombres en la oscuridad. Después. Exhaustos. Fumamos en la terraza. Melilla extendida como un tapiz de luces titilantes. Pero la euforia duró poco. Al amanecer. Mientras él dormía. Vi su móvil vibrar, un mensaje de su asistente. Reunión con inversores. No olvides el perfil bajo. Perfil bajo. Esas palabras me golpearon. Tomás era el CEO intocable. El soltero codiciado en las fiestas de la élite melillense, yo. Un profe gay en el closet. Invisible. ¿Qué éramos? ¿Un affair navideño? Me vestí en silencio. Dejando una nota, gracias por la noche. Salí al alba. El frío calándome hasta los huesos. Y caminé hasta mi piso, donde el espejo me devolvió un rostro marcado por la culpa. Ese día en clase. Un alumno me pilló distraído. Profe. ¿Está enamorado o qué? Reí. Pero por dentro sangraba. Los encuentros se volvieron rutina adictiva, almuerzos robados en su oficina. Con la puerta cerrada y el riesgo de secretarias cotillas, noches en moteles periféricos, donde el olor a lejía tapaba nuestro sudor. Tomás era generoso. Me regalaba camisas de lino y libros de historia prohibida sobre la homosexualidad en el franquismo. Pero nunca hablaba de futuro. Vive el momento. ¿Enrique? Decía. Y yo obedecía. Porque en sus brazos olvidaba la presión familiar. El juicio social. Pero el Big ACHAM crecía, mi padre empezó a preguntar por qué llegaba tarde. Mi madre encontró una camisa suya en mi lavadora. ¿De quién es esto? ¿Tan fina? Y Laura me confrontó, estás radiante. Pero aterrado. ¿Quién es él? Mentí. Pero las mentiras pesaban como arena del desierto. Una tarde. Después de una sesión particularmente intensa en su coche aparcado en la playa del Espíritu Santo. Me confesó, no soy libre. Enrique. Mi padre me dejó la empresa con una condición, imagen impecable. En Melilla. Un CEO gay es un escándalo. Asentí. Porque yo cargaba la misma cadena. Pero esa noche. Solo en casa. El silencio me ahogó. Miré fotos de Javier. De mi infancia. Y lloré por el hombre que podría haber sido, abierto. ¿Entero? Tomás me había dado alas. Pero también recordado las barras de la jaula. El año nuevo trajo tormentas literales al estrecho. Olas que lamían los muelles como lenguas furiosas. Y metafóricamente. A mi vida. Tomás y yo nos veíamos 3 veces por semana. Un ritmo que me dejaba exhausto pero eufórico. Él planeaba escapadas, un fin de semana en Almería. Fingiendo ser amigos de la uni, cenas en restaurantes exclusivos donde pedía mesas en rincones oscuros. Me contaba su mundo, reuniones con políticos corruptos que untaban la frontera con sobornos. Ambiciones de expandir a Ceuta. Y yo le hablaba de mis miedos, como mi padre. Viudo ahora desde que mi madre enfermó de cáncer hace 2 años.
Me veía como su única esperanza de linaje puro. Eres más que eso. Me decía Tomás, besando mi sien. Pero sus palabras eran bálsamo temporal. La presión familiar escalaba. Mi padre, jubilado y amargado, me invitaba a cenas de hombres en su piso, donde bebíamos brandy y veía partidos del Málaga CF, comentando jugadas con gruñidos. Encuentra una mujer decente, Enrique. No seas como esos maricones que veo en las noticias, pudriéndose en la cárcel del Arache. Cada palabra era un puñetazo, yo asentía, sirviendo más licor, mientras imaginaba contarle sobre Tomás y ver su rostro desmoronarse. Mi madre, postrada en una silla de ruedas en una residencia cercana. Era más sutil, hijo. El amor no espera. No dejes que el miedo te robe la alegría. Sus ojos, nublados por la quimio, me suplicaban. Pero ¿cómo explicarle que mi alegría era un hombre que me follaba en secreto? En el trabajo, el rumor empezó a filtrarse. Un compañero, Pedro el de Mates, me pilló saliendo de un motel con aire de culpable. Cuidado, Ruiz. En esta ciudad los ojos están en todas partes. Lo ignoré. Pero el pánico se instaló, mis alumnos notaban mi distracción. Y una chica, Fátima, me preguntó si estaba en problemas con la ley, confundiendo mi palidez con culpa de contrabando. Tomás, ajeno, me presionaba por más, ven a la gala benéfica el viernes. Como mi más uno. Pero discreto. Fui. En smoking alquilado. Sintiéndome un impostor entre la crema de Melilla y abogados. Empresarios. El alcalde bebiendo cava. Él me presentó como mi asesor histórico. Y su mano en mi espalda baja era una promesa y una amenaza. Allí. El Vic ACH se enredó. Mi padre estaba invitado como veterano de la Legión. Y lo vi al otro lado del salón, charlando con inversores. Nuestras miradas se cruzaron, él frunció el ceño, olfateando algo. Tomás me arrastró a un balcón para fumar. Y fumamos en silencio hasta que me besó contra la barandilla. El viento querín moans ahogados. Te quiero aquí siempre, susurró. Yo quería creerle. Pero el destino intervino, mi teléfono vibró con un mensaje de Laura. Papá pregunta por qué estás con ese ricachón. Cuidado. El corazón me martilleó. Regresé a la fiesta. Y mi padre me acorraló en un pasillo. ¿Qué coño haces con Vega? ¿Hijo? Ese tío tiene fama de preferir lo exótico. No me jodas la reputación. No dormí esa noche. Tomás me llevó a su piso, donde intentamos ahogar el miedo en sexo duro, casi violento, con uñas dejando surcos en su espalda. Pero al amanecer, mientras él se duchaba, vi su agenda abierta, reunión con padre de Enrique Ruiz, posible inversión en educación. ¿Mi padre? ¿Sabía? El pánico me invadió, llamé a Laura. ¿Quién confirmó? Papá quiere negocios con él. ¿Te usaría? ¿Enrique? Colgué. Náuseas subiendo. Tomás salió, envuelto en toalla. Y me encontró pálido. ¿Qué pasa? Le conté. Y su rostro se endureció, es negocio. Nada personal. Tu padre me contactó. Traición doble, él.
Usando mi conexión familiar, mi padre. Traficando mi vida por euros. Los días siguientes fueron un infierno sordo. Evité a Tomás. Ignorando llamadas. Pero él apareció en mi instituto al atardecer. Esperándome en el parking con flores rosas rojas. Cliché pero letal. Hablemos. Fuimos a un café en la Gran Vía. Y allí. Entre tazas de temoruno. Confesó, te amo. Enrique. Pero este mundo. Es cruel. Si salimos. Perdemos todo. Le creí. Porque el amor era eso, ciego y masoquista. Volvimos a su piso. Y el sexo fue tierno. Reconciliador. Pero al día siguiente. El DNN explotó en gotas. Mi madre empeoró, la visité en la residencia. Donde yacía frágil. Sus manos temblando en las mías. Prométeme que serás feliz. Hijo. Sea como sea. Lloré. Besando su frente. Y juré. Pero al salir. Vi a mi padre en el pasillo. Hablando por teléfono, sí. Vega. El trato está en marcha. Mi hijo te ayudará con los contactos en educación. Furia ciega. Lo confronté esa noche en su piso, me usas como cebo. Papá. Por dinero. El río. Amargo, todo es negocio. Enrique. Aprende. Salí dando un portazo. Y caminé horas por Melilla dormida. La ciudad que me asfixiaba. Tomás me esperó en mi puerta al alba. Con café y preocupación. Tu padre me llamó. Quiere que te convenza. Lo empujé dentro. Gritando, soy un peón para ti también. Negó. Abrazándome. Y follamos en el sofá rabia convertida en placer. Pero el daño estaba hecho. Empecé a notar moretones invisibles, insomnio. Temblores en clase. Un alumno que me dijo, profe. Parece que le han robado el alma. El BKCH no era solo amor prohibido, era la erosión lenta de mi ser. Soportando humillaciones diarias, miradas de mi padre. Silencios de mi madre. Ambigüedad de Tomás en nombre de una paz ilusoria. Una noche. Solo. Escribí en mi diario, amo a un hombre que me ama. Pero en esta ciudad. Eso es un crimen silencioso. Quemé las páginas después. Cenizas en el fregadero. Pero el humo se quedó en mis pulmones. La grieta se ensanchó en febrero. Cuando el invierno melillense azotaba con vientos del levante que arrastraban arena roja del desierto vecino. Mi madre entró en cuidados paliativos, visité diario. Leyéndole poemas de Lorca, el maldito Lorca. Con sus versos homosexuales velados que ahora resonaban como profecías. Sigue tu corazón. ¿Mi niño? Murmuraba ella. Su voz un hilo. Mientras yo contenía lágrimas. Pensando en Tomás. Él venía conmigo a veces. Disfrazado de amigo de la familia. Dejando cheques anónimos para la residencia. Mi padre lo toleraba por el negocio, el contrato educativo estaba firmado. Vega Logística financiando un programa en mi instituto. Pero sus ojos me perforaban, no seas idiota. Enrique. Ese tío te usa. Nuestra relación era un cable vivo, chispas de pasión en hoteles de paso. Discusiones en coches aparcados sobre cuándo seremos libres. Tomás prometía, cuando herede del todo. Lo cambiamos todo.
Pero yo veía la mentira en sus hombros tensos. En cómo evitaba mis ojos en público. El turning point llegó una tarde de lluvia torrencial. Cuando salí del hospital y encontré a mi padre esperándome en el lobby. Con un sobre en la mano. Firma esto. Hijo. Renuncia a cualquier herencia emocional. Vega quiere garantías limpias. ¿Emocional? Le arranqué el papel. Vi mi nombre ligado a Tomás como un contrato matrimonial invertido. Esto es prostitución. Grité. Y él me abofeteó la primera en años. Su anillo dejando una marca roja en mi mejilla. Huí al piso de Tomás. Empapado. Y le mostré el papel. Su rostro palideció, no sabía que llegaba tan lejos. Mentira, lo vi en su titubeo. Discutimos. Voces rebotando en las paredes de cristal, ¿me amas o me necesitas para tu imagen limpia? Él se quebró, te amo. Pero mi vida es esta empresa. Si salgo del closet, se hunde. Me marché. El corazón hecho trizas. Y pasé la noche en la playa. Olas rompiendo como mis sollozos. Al día siguiente. Mi madre murió. El funeral fue un borrón de negro y llantos, mi padre estoico. Laura deshecha. Yo recitando el Padre Nuestro con labios mudos. Tomás envió flores rosas blancas. ¿Inocentes? Pero no vino, implicaciones. ¿Testó? Eso fue el clavo final. El secreto se filtró como veneno. Pedro. Mi compañero. Me confrontó en la sala de profesores, te vi con Vega en el motel. Si no lo cuentas. Lo haré yo. Pánico puro. Confronté a Tomás esa noche en su oficina. Puerta cerrada, ¿sabías? Él negó. Pero su asistente confesó después la había visto. Chismoseado con esposas de inversores. Melilla bullía de rumores, el profe Ruiz es el puto del CEO. Mi padre me llamó, es verdad. ¿Hijo? Dios. ¡Qué vergüenza! Colgué. Y el mundo se volcó. No dormí, visiones de mi madre. De Javier riendo, cobarde. De Tomás besándome como si importara. Chocamos en el fondo, renuncié al instituto temporalmente. Alegando duelo. Y me encerré en mi piso. Cortinas echadas. Bebiendo vino barato hasta el olvido. Tomás forzó la puerta una noche, déjame ayudarte. Lo dejé entrar. Y follamos como animales heridos, doloroso. Catártico. Pero al amanecer. Lo eché, vete. No puedo respirar contigo. Él se fue. Ojos rojos. Murmurando, lo siento. Quedé solo. Tético. El vacío un pozo sin fondo. Caminé por Melilla como un fantasma, el mercado central. Con vendedores gritando, pescado fresco. Me pareció un carnaval cruel, la valla fronteriza. Con pateras varadas. Reflejaba mi alma naufragada. El dolor se volvió nam, comía poco. Dormía menos. Y en sueños. Mi madre me decía, sé feliz. Desperté un día con una carta suya. Escondida en mi cajón, sé lo que eres. Enrique. Ama sin miedo. Tu madre. Lágrimas calientes. El secreto expuesto no me destruyó, me liberó un poco. Pero el precio era alto, amigos distanciados. Alumnos susurrando. Mi padre negándome visitas. Llamé a Javier, lo siento.
¿Era un cobarde? Él colgó. Pero mandó un me alegro por ti. Tomás testó, te extraño. Borré el número. El abismo me miró de vuelta. Y yo. Por primera vez. No miré abajo. El clímax no fue un estallido de fuegos artificiales, sino un susurro en la tormenta. 3 semanas después del funeral. Mi padre irrumpió en mi piso sin llamar, oliendo a anís y rabia. Levántate. Maricón. Has arruinado todo. El contrato con Vega se había cancelado, Tomás. Presionado por inversores homófobos. Cortó lazos públicos. Y mi padre lo culpaba a mí, por tu asqueroso secretito. Me levantó del sofá. Su aliento fétido en mi cara. Y por un segundo. Vi al niño en mí acobardarse. Pero algo se rompió, basta. Papá. Te he dado todo, silencios. Mentiras. Mi juventud por tu jodida imagen. Ama o déjame en paz. Lo empujé. Y cayó contra la mesa, rompiendo una foto de mi madre. Sus ojos, por primera vez, mostraron grieta, no ira, sino vacío. Eres mi hijo. Pero esto. ¿Se fue? Puerta temblando. Y yo colapsé. Sollozos que sacudían mi cuerpo como fiebre. Llamé a Laura, ven. Ella llegó con café y abrazos. La primera en decir estoy orgullosa de ti. Hermano. Mamá lo estaría. Hablamos horas, de su matrimonio tóxico. De cómo envidiaba mi coraje. Lucha por él. Si lo amas. Pero el amor por Tomás era ahora un eco. No una llama. Al día siguiente. Lo busqué en su oficina. El edificio de Vega Logística, un monolito de acero en el polígono industrial. La recepcionista. Con sonrisa falsa. Me hizo esperar, él salió. Corbata floja. Ojeras profundas. Enrique. Lo arrastré a su despacho. Cerrando la puerta. Dilo todo. Sin filtros. Y lo hizo, su propio closet. Forzado por un padre que lo desheredó temporalmente por un novio adolescente, su pánico a perder el imperio que reconstruyó, su amor por mí. Real pero ahogado. Quiero salir contigo. Público. Pero tengo miedo. Yo. Voz temblorosa, yo también. Pero no más secretos. O todo. O nada. El beso que siguió fue diferente, no hambre, sino promesa. Renunció a la discreción esa semana, fotos nuestras en un evento local. Manos entrelazadas. Titulares en el periódico digital de Melilla, Vega y Profesor Ruiz, amor en la frontera. El escándalo estalló, inversores huyendo. Mi padre cortando lazos. Pedro el chismoso pidiendo disculpas. Pero en el ojo del huracán. Nos teníamos. Hicimos el amor esa noche en su ático. Luz del alba bañándonos. Susurrando planes, mudarnos a Málaga. Adoptar un perro. Enseñar juntos. No era perfecto, las llamadas de odio llegaban. Mi padre envió una carta de desheredación. Pero el clímax fue esa quietud, decir lo no dicho. Rechazar el sacrificio. Y elegirnos. Tomás perdió contratos. Pero ganó aliados, jóvenes de la comunidad LGBT local que lo invitaron a charlas. Yo volví al instituto. Con apoyo del director.
Y mis alumnos aplaudieron, profe. Eres valiente. Fátima me abrazó, ahora entiendo por qué enseña tan bien la libertad. El rechazo dolía, familia rota. Sociedad murmurando. Pero el aire era más ligero. Como si Melilla, con su mezcla caótica, me hubiera forjado en acero. La sanación no fue un final feliz de película, fue un camino pedregoso, con retrocesos y moretones. Tomás y yo nos mudamos a un piso modesto en el centro, cerca de la catedral, donde el sol mañanero nos despertaba con promesas. Él renegoció su empresa, atrayendo inversores progres. El futuro es inclusivo, decía en conferencias. Pero las noches de insomnio lo asaltaban, soñando con bancarrotas. Yo, de vuelta en clases, enfrenté miradas, algunas cálidas, otras frías como el Mistral. Mi padre no volvió, Laura me dio una vez. Pero él colgó, dile que se pudra. Hice las paces con Javier por email, crezco gracias a ti. Y uní fuerzas con una asociación local, contando mi historia en talleres para chavales en La Valla. Tomás pagó caro, su padre, desde Marbella. Lo desheredó formalmente, dejando una carta, elegiste debilidad sobre legado. Lo leyó en voz alta una noche. Voz quebrada. Y lloramos juntos, bebiendo vino en la terraza. Vale la pena, dije. Y él asintió. Besándome, contigo. Sí. No ganamos fortunas, perdimos privilegios. Pero ganamos verdad. Mi madre, en sueños, sonreía, bien hecho. Hijo. Meses después, en una playa de Hors, con el estrecho rugiendo, nos comprometimos con anillos simples de plata. No boda, una promesa privada. Melilla cambió sutil, más banderas arcoíris en bares. Menos miradas. Yo escribí un blog anónimo sobre amor en fronteras. Y Tomás patrocinó un libro sobre identidades queer en enclaves españoles. El final no es cierre, es comienzo. Esta mañana, caminando por la Plaza de España, Tomás me tomó la mano público. Desafiante. Y un viejo nos sonrió, bien por vosotros. Mi padre. Quizás. Se arrepiente en su soledad, quizás no. Pero yo vivo correcto, entero. Amado. Sin cadenas. ¿Y si el amor siempre cuesta? Entonces, que valga cada cicatriz. En Melilla, donde el mar besa la tierra dividida, encontré mi orilla.